imi d ilmeẓyen i icebbḥen taddart-nsen s waṭas n leqdic. Tanemmirt tameqqrant. Mazal-aɣ-d cwiya yiwet n tezlit nniḍen, tagi daɣen d tajmilt ad as-nerr i yiwen umeqqran seg yimeqqranen deg yidles-nneɣ, d yiwen umeqqran gar yimeqqranen n ṛṛadyu tis snat, Si Muḥemmed Belḥanafi, xaṭer tizlit-agi xedmen-tt akkenni netta akked Ɛetmani. Axelxal, yiwet n terbaɛt Amzir. I ass-agi, Ɛetmani iḥemmel aṭas ilmeẓyen, twalam aṭas, ad asen-nerr tajmilt. Agi d arraz i tdukla tadelsant. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant. Yiwet n tteswira seg Ɛetmani, i wakken ad awen-d-xedmen asmekti, d afud igerrzen i tdukla tadelsant. Tadukla tadelsant Amzir n Lehna, tanemmirt tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ttekkan di tejmilt i yuɣalen i unaẓur ameqqran Ɛetmani, dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ur nefkeɣ awal ɣef tejmilt-agi. Tanemmirt, Massa Wrida. Ad wen-iniɣ akk ansuf yes-wen, nekkni d tadukli tadelsant Amzir n Lehna i d-yusan si taddart n Bujli, la commune d'Irǧen, Larebɛa n At Iraten. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ass-agi ar uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Ad ken-iniɣ ad nettekki di tejmilt-agi i s-yuɣalen i unaẓur ameqqran Ɛetmani. Nefreḥ aṭas, aṭas imi nella ass-agi dagini. Ad s-iniɣ akk tanemmirt i wigad i ibedden ɣef leqdic-agi-nni, ama d imeddukal-is, ama d la maison de la culture, ama d la direction de la culture. Ad s-iniɣ daɣen tanemmirt aṭas, aṭas i Massa Wrida Sid ɣef tinubga-agi-nni. Ad s-iniɣ daɣen i les musiciens-agi irkul, ad s-iniɣ daɣen i les musiciens i yesselmaden arrac-agi-nni, ama d ḥedd-nni Ɛebd Nnur, Izri Samir. Ad s-iniɣ akk daɣen i yimezdaɣ akk n taddart n Bujli i ibedden akk i tdukli-nneɣ, akked iɛeggalen n tdukli-nneɣ i yellan dagini, ad s-iniɣ daɣen tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas, tanemmirt i unaẓur ameqqran Ɛetmani. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas yid-neɣ, tanemmirt tameqqrant, qqim yid-neɣ Ɛetmani. Ad nessiwel i Massa Nabila Bumeẓyan, tanemhalt n yidles. Azul a Sami Ɛetmani. Nferḥ aṭas, aṭas imi d-tezwar-aneɣ. Ad wen-iniɣ tamezwarut, ansuf yes-wen. Ass-agi ruɣ-ten-id zgelli, ruɣ-ten-id d iḥmayen, si lferḥ. Axaṭer annect-agi ur bniɣ ara fell-as. Ur bniɣ ara fell-as akk annect-agi, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tura ad awen-d-cekkreɣ irkelli, wigad i yelḥan di tejmilt-agi, i iɛettben, tamezwarut, Nabila, la maison de la culture, la direction de la culture, weltma-tneɣ Werdiya Sidar, yella gma-tneɣ Ḥaǧara, tella la directrice de la maison de la culture, Landa, akken ma llan, le ministre de la culture, u yakk kra n wigad i yuzzlen fell-i, ama seg yemdanen i yettaṭṭafen les caméramans, ama si les journalistes, ama d wigad akk i iɛettben fell-i, d wigad i yelḥan, ad asen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, lferḥ-nwen d ameqqran, tanemmirt, ur tettu ara gma-tneɣ chef d'orchestre Maǧid Ḥalilt, yakk d les musiciens, Wa d-nernu la chorale, aṣḥab la chorale, tullas-agi, wala les jeunes-agi, ibarek Rebbi, Allah ibarek. Acu ara wen-iniɣ, wa d-nernu yakk kra n win i yettekkin dagi, illa gma-tneɣ, tura icennayen, mačči yiwen ad t-id-iniɣ, wa ad ten-iḥrez Rebbi, illa Ayt Bumehdi, illa Rabeḥ Uferḥat, wigad ad icnun, illa, smekti-t-id ugaɣ Rebbi, mačči yiwen. Illa Xelwi Lwennas, illa Ṭaleb Ṭaher, illa Kamal Ḥemmadi, illa, ilaq ad t-id-iniɣ d amezwaru, bṣeḥ imi ur yettɣenni ara, ǧǧiɣ-t kan d aneggaru. Axaṭer ad t-neǧǧ i lɛezz d lḥerma. Llan aṭas, illa Acir Maǧid, illa Ɛamur Ɛebdennur, atan yusa-d, ɛeslama-s. Tella Lwiza, illa Ḥelli Ɛli, acu ad d-nini, illa Ali Ferḥati, illa Mexlufi, c'est des anciens, Acir Maǧid, illa Ṣaleḥ Mɛemmer, illa Ṣaleḥ Uqulu, mačči d yiwen, kra n win yewwḍen, illa Muḥemmed Cemmun, lḥaṣul kra n win yewwḍen, wigad i yettu, ay isemḥen, bla ma d-nini, lmir n Tizi Uzzu, Lwahab Ayt Mengellat. Tura ad nuɣal i lǧiha-nneɣ, ccaf n ddayra, Monsieur Ɛemruc, iruḥ-d sya Twasift. La slama-s, merḥba yes. Wa s-nini i lmir-nneɣ Murad, la slama-nwen akk-nni. U kra n lemyur akk i d-iruḥen n tɣiwanin n la Kabylie, ad as-nini la slama-nwen, merḥba yes-wen, et vive Imaziɣen. Ur ttuɣ ara gma-tneɣ Ben Deɛmac. Atan dagi, Allah ibarek, la slama-s. Ihi, d ayagi kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ n teswiɛt-agi, tanemmirt tameqqrant. Fell-awen, mreḥba yis-wen deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal ass-agi, ass-agi temlal tasa d wayen turew. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk imi tellam dagi. Tanemmirt i yimeddukal yakk n Ɛetmani, ass-agi nerra-d tajmilt i win meqqren, i win d-yefkan aṭas i ccna n teqbaylit, ccna amaziɣ, idles azzayri. Donc, wagi d lwaǧeb fell-aneɣ ad s-nerr tajmilt ass-agi s lferḥ d ameqqran. Ad iniɣ tanemmirt i les amis n Ɛetmani, le collectif des amis n Ɛetmani, i yellan di leqdic-agi yid-neɣ. Ad iniɣ tanemmirt i le chef de daïra n Wasif, i le maire de Tizi Ouzou, llan-d yid-neɣ iḍelli, mazal-iten ass-agi yid-neɣ. Ad iniɣ tanemmirt i Dda Kamal Ḥemmadi, wagi daɣen d tigejdit. Tanemmirt i Monsieur Ben Deɛmac, qui est président du Conseil national des arts et des lettres, qui a tenu à être là. Donc, tanemmirt yakk i inaẓuren i d-yusan ass-agi. Aṭas i yeggunin, atan les a cités Dda Ḥemmic. Mais ad ken-iniɣ tanemmirt-nwen, c'est vraiment un pur bonheur. I wen-d-iniɣ d ḥaǧa i yessefraḥen akk, c'est que temlal-d toute la famille artistique et tout le public de Athmani est là aujourd'hui pour le saluer, pour lui dire merci pour tout ce qu'il a pu apporter. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Donc, il y a même, donc, il y a toute la famille révolutionnaire qui est là. Il y a donc la famille de la presse qui est toujours présente. Ad s-iniɣ tanemmirt-nsen. Inchallah, akka kan nkemmel. Je salue, vraiment, je salue les enfants de Athmani parce que ils ont fait un très beau parcours avec leur papa. Ils ont une relation extraordinaire avec leur père. Et moi, je les salue et j'espère les voir ensemble autour d'une chanson. Inchallah, mazal parce qu'on en a besoin. Taqbaylit, on a besoin, la culture algérienne en a besoin. Ad d-smektiɣ bien, c'est dans le sillage des hommages que le ministère de la Culture organise, la direction de la culture de la wilaya Tizi Ouzou organise, en étroite collaboration avec les établissements qui sont sous tutelle. Ah, bien sûr. Si vous l'avez, kečč i teǧǧiḍ d aneggaru, nekk ad t-id-awiɣ, Dda Kamal ad yili yid-i i warraz-agi. Axaṭer Dda Kamal, il y a un film de, il a apporté énormément. Ihi kan ay atma d tisetmatin, sslamek s tudert, s teɣzi n leɛmer, i gma-tneɣ Belxir Muḥend Akli. Axaṭer Aṭas ɣas akka di ttuɣ-yani ad isemḥen, mačči d yiwet. Voilà. Ad ssersen abernus, abernus n liser, yezga yettxalaf fell-as, abernus n tjaddit, yezga iga azal n tjaddit. Ass-a, ccbaḥa n Ɛetmani, d abernus n tjaddit, i d aɣ-d-ǧǧan lejdud, i ayen yettxalaf netta. Teɣzi leɛmer-ik, Ɛetmani. Ad slimeɣ i lmir n Tizi Uzzu, Mass Wahab, chef de daïra, Monsieur Ben Damac, ad d-alin yid-neɣ. Mazal, nous avons un portrait de Diplôme d'honneur. Mass Ben Damac. Le portrait d'Athmani. La Centre populaire communal. Saïd Abdel Amara. Tamezwarut, la maison de la culture, la direction de la culture, abernus-agi d-fkan, s libarek Rebbi. Qqaren-as tagi talaba n sser, wala as-nini i Yasin Ayt Ben Amara. D awasif ucayel llah, daɣen yerni-aɣ-d abernus, yerni-aɣ-d d cci n Imaziɣen. Gma-neɣ Kamal Ḥemmadi, atan bla ma nniɣ-awen-d, d amedyaz ameqqran, u d afennan ameqqran. U Ben Damac, d gma-neɣ daɣen, d ɛeslama-s. Kra n win d-ifkan arraz-agi, ad as-ibarek Rebbi. U nekkini, ma nniɣ-awen-d, aql-i ferḥeɣ d ayagi kan i yellan. Ula ɛeslama-nwen irkelli, mazal xir ur zdat. Di le collectif d'organisation, deg imeddukal n Ɛetmani i d-igan tajmilt-agi. Tanemmirt i les sponsors, yal yiwen deg-sen, yal yiwen s yisem-is i yellan yid-neɣ, i d-iqedmen.